кешірім сұрайды. Сол кезде қойылатын талаптарыңызды айтасыздар. Неге олар айтпайды? Неге айтпайды? Тыныш, бұл жерде қазір, тыныш, бұл жерде бөлінің қажеті жоқ. Қазір енді тыңдасаңдаршы. Баран деген сөздің өзі бізді бөліп тұр ғой, бауырым. Баран деген сөздің өзі бізді бөліп тұр ғой, төмен санап. Төмен санап тұр ғой бізді вообще. Бөлінбейік деп қоятын. Деген де бұндай жағдай қорқыныш деген не уайымдау, не істеу отырғандықты спокойно. Кто ты такая? Деп телефон сөйлесіп тұр. Ол келіп жатқан адам емес, ол просто халықты алдамаңыздаршы. Я, видите, я бы чипсы мы дедня. Давай, давай, давай. Надо, например, вот что сюда вот. Ну, вот надо, да, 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 шир, шир, баур. Қайықта өз басы. Нағыз патетет әр қазақ шығып отыр қолшы. Бауырым қазақ емес, мен нағыз патетет болып қолшы. Ештеңдер, төбелеспеңдер, айқаламай қойыңдар. Ол сенімдамай, неттамай, қатамыз тоқтамасын. Сондықтан өзіңді өзім айтсын. Өзім спокойно кемадан жинасында келген жаңа кете берсін. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Сен не болайын басын, осы келіп жалып тұрын көрі. Бұлайнайсыз. Өз айтшын. Сөйлеп кешірім тұрады. Сондықтан шуланмай, бір біз бір адам сөйлесін, бір үйдің баласына қанап шақырды. Субтитры сделал DimaTorzok.